Hola criaturas de la creación, hoy en este video verán cómo bajar el sonido de los videos de YouTube sin usar programas. Bueno, lo que vamos a hacer es ir al link de la descripción. Bueno, como ven, esta es la página. Ahora vamos al video que le queremos sacar el audio. Copiamos la URL. Vamos a la otra pestaña, borramos la URL que sale y ponemos la del video. Presionan Enter y esperan que se procese. Una vez que se procese le dan descargar y nos comienza la descarga. Lo malo es que no podemos bajar audio de más de 20 minutos, pero ya consigo una página que sí y se las dejo en la descripción. Bueno, eso es todo. Si te sirvió dale like, comenta, y suscríbete para más vídeos. Chao.